Selamat hari Minggu ma dihamu ruas ni huriatna natongon patupa para mingguon di ganu bagas tabi. Hamuna akadongan nahina holongan sadarion nunga sahatita tu minggu mise kor dias domini lapatanna gok asini rohani jahubado tanon atong hita akana persea di tuhatai sai totong mahita makirim di asini rohani di bata lumobi ma di hamamasa ni kopi sapulusia na sai totong depe mau taot humadiak kita tapapos marohatta huhut makirim di asini rohani di bata sai di halumuton rohanani do Jahoba ibana do panupahi do lulumpunami marulupuluk mahamu ale akka partigor mangasahon Jahoba talukdo marede akka naujur marroha aina sitong dohata ni Jahoba jalan marhara jaudo sudi pambahenanna ay makuling ibana gabi majadi do madok ibana jadi jongjong ma ay mangasahon ibana malas ni roha dohami marhaposan tubuarna mediai dohami idama sainol noldo mata ni Jahoba tu akan nama kabiari ibana akan nama kalumuton asini rohana asa dipalua nasida sian hamatean jala dipangolu nasida sian haleon sai pasonggo maasini roham tuhami ale Jahoba ombatu pakkalumuton nami diho atong hamu nahina holongan beta mahita marsobalau mamuji dot pasangapon tuhatta roh mahita akka Tuhan muton di asini rohani di bata marede mahita marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanon amen gok asini rohani Jahoba do tanon marhite-hite hatani Jahoba do majadi akalangit marulupuluk mahamu ali akka partigor mangasahon Jahoba talukdo marede akka naujur marroha haleluya martang yang mahita ali Tuhan debata para sirohana sumurung didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus
asarap hami do tibana tu hasangapon, sai parrohai mahami, asauduk hami tulomon nirham, jalahot hami dia porseaun nature, asa totong makirim di haheheon, do dia sangapon sogot silonommu tu akan na porsea diho. Amin. Patik ni debata si hangulu honotda di minggu misericordios Domini Sadarion dienet sian Efesus 4 ayat 32. Alai nagabebusor mahamu samahamu akaparasi roha marsi sea dosa mahamu songon panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni dibata. Ale Tuhan dibata, say pargugui mahami, mangulaw na hobar tu patikmi. Amen. Mari demeta. Ali Tuhan dibata nagok asin roha, amanami para si roha na sumurung, na jumadihon akalangit do nasa isinap di portibion, nasay marnida akan makaberiho, do akan makalumuton asin roham, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godamido, say pasonggo maasini roham tuhami ali Jahuba, hobar tu pakalumuton ni diho. Ale Tuhan nagago asini roha, say pasonggo maasini roham tuhami. Ale Tuhan nagok asini roha, say sungguli ma rohanami, asa saingot rohanami di asini roham, na mangguhi sa dok portibion, di dahodo na masa dihami, na sa totong dopehami masa marahinorkon ni kopit sa pulusyon, nung tunggodang dongan namin na marsait, songonidot nang marujungolu, ale Tuhan, saya si maroham, salpuhom makopit sa pulusyon siya sadok portibion,
asa tungsonang rohanami mangula ulau nami. Jala asa terbaik nami memuji ho, rap dohot dongan nami, di tonga-tonga ni huriam nabadiai. Ale Tuhan nagaku asi ni roha, sai pasongko maasi ni roham Tuhami. Ale Tuhan nagok asi ni roha, godang dodongan nami namar si taonon ala iko sudat mangula ulau di duru ni bagas, gabe makorhon tungolu si ganupari, mabiar dohami Tuhan, gabe godang mana soboy mula-ulaun, jala gabe dang dinggan ekonomi ni masyarakat, tata mahami ale Tuhan, jala unang loas madele nang gusada siak kami, jala patongon maasi ni roham dihami. Ale Tuhan nagaku asi ni roha, sai pasongko maasi ni roham Tuhami. Ale Tuhan nagok asi ni roha, tata manang pamareta nami, asa disodangi asi ni roham lau manggonggomi rakyatna, terlobi dan mengadopi COVID-10 siaon, sai tupahi ma ulau ni para medis, jala padau na sida sian parsaiton, pamalum ma akan namar sait, tumibu masal puhon mara kopi 10 siaon, sian ngolu nami nang sian portibion. Ale Tuhan nagaku asi ni roha, sai pasongko maasi ni roham Tuhami. Ale Tuhan nagok asi ni roha, tata mahuriam na soboy dope marpungu di gereja, lau memuji dohot pasangapok ko, sungguli rohanami asa totong ringgas memuji dohot pasangapok ko, nang sian tonga-tonga ni bagas nami be, urupi sude parhaladom, asa say manotong na sida marsitutu patu paut pakkobasion, maradopon ruas ni huriam. Ale Tuhan nagok asi ni roha, asi roham dihami, jala sesa madosa nami. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung, na pengudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati koran nami, na mangasahon asi ni roham na gudangido, say asima roham midah sadok bang sonami, sesama dosa nami saduhutna, say sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan si pangholu hami. Amin. Baga-baga di debata, songonot dohata di debata, Roma hamu tuau, hamu akan aluja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma agaku tuhamu, guron hamu mana sian ahu, aina labok doau jalana serep marroha, asa dapotan hasonangan to dimuna, ay labok do agaku, jalan yang dohop nahu paporsaton, hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
hata ni debatan turpuk di minggu Misericordias Dominion imana tersurat di opat Musa 10:4 ayat 10 rodi 10 sia nuaing pe sai marmulia magogoni Tuhani songon na dinokni hatam ay nimmudo nalabas do roham ni Jahuba jala parasi roha godang namar pamuati do rohana midah hajahaton dohot pangalaw sion alay dang loasonna mahuasian uhum anggo halak parsala say nalulunon na do hajahaton ni amanat tu akka anakna rodi sudut patuluhon dohot paupaton atong say marpamuati maroham midah hajahaton ni bangsom khobar tu hinagodang ni asini roham alanaw sa palamar pamuati roham mida bangsom olat ni misir dope rasi rasan wain ima sahatna matua ma akan atu mangihon hata ni dibata jala nau peopsa tahatidakom mahapor seotai songon nahinatidakon di dongata sahapor seo di sadok portibiot rap mahita madok au porsea di dibata Jehovah ido ama pargogo na sohat dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah na sasadai imana tidibuhon di si Maria nagabagabian sianton di porbadia andorang sohagubuan edo tuhata na tumau na bernit di panguman ni silantus na mate terpajal libana di hau pinar silam na tua tubanua toru dung di tanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu susugo lahundul tu syamun di debata Jahuba amanai pargogo na sohatu dosani disimay bana pay mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate au porseat ditonti parbadia jalanong sada huria na badia huria hapapan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasisan di dosa dohot di atain na madok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate do dia ngoluan na soras. Amin.
Tajakon mah hatani di bata marede mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran mu nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Barita nauli dihita di mingguta sadarion, ima minggu Misericordias Domini, sian Rom tulu ayat sada sahat tualu, tapai huti hukma asa hujaha dihita. Asa dia nama hasurungan di Yahudi, tuaha mahasea persunatoni sadok gudang dui parjulu hasahatan niaka padok ni debatado nasida aibeha nama ia soporsea nadiba tung tarbahen nasida na soporsea ima manegai haburjuon ni debata si haposani dau mai oddo tahe parsitong do ia debata alai pergabus do nasa jolma songon natar surati asapitor ho diakka paddohammu jalamonang di panghumumi alai behama dohonotta ia di pajongjong hageduhotta hati goran ni debata molo di palalu rimasna satabi di debata dau mai ai out i songod dia mataruhum debata portibion alai molo lam tibbul hasitongan ni debata binahen ni gabussu pagat dahasangaponna buasa uhumod dopeau songon pardusa datagonam mataula naroa asaro na denggan songon padok ni nadiba mangarhei hita songonido hatatta ninna patut maatong hona uhum akasi songoni ima sahakna tahun 1860 sada manang 150 sia tahun nasalpu ima hauujak hatutubu ni huriatta huria Kristen Batak Protestan dipilit debatado halak Batak gabe hasahatan ni barita naulii tama ikon madok mauliati hita disi songonima dauna ro parbarita nauli siatanu Eropa laho mangoloi persuruan di debata asa anggiat gabe si ihutto Jesus halak Batak asa anggiat gabe halak Kristen halak Batak patuk do ikom madok mauliati hita ai dituduh hita gabe hasahatan ni barita nauli
Ikono kuhonot tadui pabua pamilitoni tardok pamiliton na khusus dui tu halak batak gudang nai luat gudang nai suku naboi hasahatan ni barita nauli alai ikon halak batak do dipilit de bata gabe hasahatan ni hata ni de bata lasma rohat tadisi saru pado pamilito ni nang najolo di padan narobi sahat tu padan na baru dipilit de bata bangsa Israel gabe bangsona dipilit halak Yahudi gabe bangsona gabe siuton di bana gabe hasahatan ni hata ni de bata molo dipilit de bata bangsa Israel najolo dipilit de bata nang halak Yahudi hasahatan ni hata ni de bata suang songoni nang hita halak batak totu ikon atusat tado iya pamiliton nai dihita gabe halak Kristen na adong do sakap ni de bata marhiti hita disi sakap ni de bata gabe anakon na mahita bangso na mahita jala laos marhiti hita ma lampaltak manang lampatar harajau ni de bata di tonga-tonga ni pertibion gabe hita ma penyambung lidah Allah penyambung di harajau ni de bata gabe hita ma perpanjangan tangan ni de bata jala di padan baru di dok mai di 2 Korintolu ayat 3 gabe hita ma surat ni de bata asamolo dipilih de bata hita gabe bangsona gabe anakonna gabe siuto Kristus dang na mura-mura majalo pamilito ni molo hita manuaing hasahatan ni barita nauli hasahatan ni patik ni de bata hasahatan ni hata ni de bata totu penuh tanggung jawab dui naikon pertanggung jawab ponot taro hata ni de bata nata jalo dang bui holat dihitai alai ikon dohot duhita laho pasahat toni tuaka nahumaliang di tonga-tonga ni ngulutta jala molo dipilit tita gabi anak konna gabe Kristen sihuton Kristus ikot tadi ikon asing ikon tutu si tutu tadi parngoluon ni halak nang pinilit ni debata ikon tadi ikon asing sian akka parngoluon ni jolma nadong di portibion ko tadi si tutu ima di habadion dohot dia ka panggulmiton ni ngoluna nang di pambahenan nape asan nama jalo hata ni debata hasahatan ni debata hita songon halak batak hita songon halak Kristen dituntut do tanggung jawab ikon marperbue hata ni debata nata jaloi di ngolutta ikon marperbue patik ni debata nata jaloi di ngolutta ikon mangulu holong ni roha di hita ikut tarida nang dingolutta tutu si tutu akka anak ni debata hita wajah ni debata tarida siat tonga-tonga ni parngulmiton ni ngolutta unang songon na diturpukon gabe si hagijak konoton pamilitoni tutu do halak Yahudi hasahatan ni barita nauli hasahatan ni patik ni debata lupa halak Yahudi ditanggung jawabna diperbue babua nang dijalo hata ni debata ikon arong perbuena dang holan ritus keagamaan hasurungat do molo gabe hita hasahatan ni barita nauli dang gabe tu gijang ni rohai tu kesombongani molo dipilit hita gabe halak Kristen dang na ala na humebat talak Yahudi dang na ala na humebat halak batak uban na dipilit kita gabi Kristen
alai tung sian lomona do, siat tahina do, siat sakapna do, sian asini rohani debata do, upana dipilih kita, anani ko bertanggung jawab do kita. Patuluson hatan debata, patuluson paretta, patik ni debata di tengah-tengah ni ngulutta. Mula tapai hutihu pamilito ni debata di bangsa Israel nang Yahudi, taida jojodo gabe makorhon gijang ni roha, bahkan saya menuntut tu debata di hasurungan na, ido na tarina diturpukon, hamunak kadongan. Aha mahasurungan nami, ay ngamar sunat tami, ay hamido, dia mabeda nami sakalakan. Dang molo gabe Kristen manang si hutot Yesus gabe moro matanggung jawab daong, tanggung jawab do na pinangidon debata perbué. Alai kolam tadido tanggung jawab ni si hutot Kristus. Dang holan na mangulahon ritus-ritus seremonial keagamaan na niigil debata sa kita. Alai pabahenan aksi pabahenan dohot pangatusion disakap ni debata ido no perlu. Gudang nei halak noaing mangihutot debata halak Kristen aladang diboto dia do sakap mi debata di ngoluna. Tarida do marhite turpukon na terjadi dialog antara Paulus dohok halak Yahudi. Taringot tu keberadaan halak Yahudi dohok bangsa na asing ima tentang hasetiaon manang keadilan ni debata. Pakilalan ni Yahudi bamolo nungamar sunat diboto patik dohok hata ni debata. Ima surungan nasida, lupa nasida, dang holam maboto manang hasahatan ni hata ni debata na rumikot, alai na mangulahon hata na ido, na mangulahon na ido, na mangulahon paretta na ido, dangala ng liling gabi Kristen, ima nato ho, dang. Kekristenan bukan diukur lamanya kita menjadi agama Kristen, tetapi kita diukur dari buah kita, dari tanggung jawab kita, peran kita sebagai orang Kristen. So kalak jauh jauh rupani nasida matong hasahatan ni hata ni debata alai dang terida di ngoluna namang ulahon lomo ni rohani debata. Dak kolam mangapil sesada Musa sahat tu pangungkapon iman na mga tusiatan debata dang alanong liling gabi Kristen iman ato ho dang so kalak Yahudion nasida mahasahatan ni hata ni debata alay dang tarida di ngoluna na mangulahol lomon rohan debata dang tarida holong di ibana so na pinangido ni patiki. Nas Yahudi dohok nas Yahudi molo mangulahon hageduhon manang hasahaton di tonga-tonga ni ngoluna rap uhumon ni debatari dang si idabuh ni debata jala disido keadilan ni debata molo say hola mamikir hasurungat doroha debatape songon halak Yahudion ulo duga beri salah. Imana tarida di dialog ni si Paulus do halak Yahudi. Dang polalongan roh hadisi. Nang saha tutik kina perpudion molo sayarong makilala na sumurung ibana sian halak na asing. Dang ukuran liling na hape di jolo ni debata gabi Kristen. Dang ukuran liling na hape di jalo hata ni debata. Dang i ukuran praktek do perbuatan do dak kolak kata nunga dipilih debata Yahudi alai dang dia tusi sangot dia sakap do hadirion di debata dang hebaja kamang do tamakkaina dipilih debata hita gabi Kristen dipilih debata hita gabi Huria hape dang tatusi lapatan ni Huria dang tatusi lapatan ni hatan debata dang tatusi sakap mi debata dang nabi noto bida jea ni nasongonon masalah debata ape olodo apalagi masalah kita apalagi saling menyalahkan jadi sak mulai jolo masa do na saling menyalahkan on sahak tu saunari mulak kana songonot do karakter
Holan Kristen blo idok jolong mana Somali, Kristen KTP, Kristen Hasomalan, Holan di luar. Gosong ini do karakter, taingok ma si uhumun di debatado. Adil do debata, diboto debatado, manang marperbui hita, manang dang. Alani ima hamuna kamang do tamakai nang, adong matolu narikot sirenu konota, jala si atusatta sian turbukon. Perjolu, taingok ma molo di pasahat debata hatana tuhita, termasuk na istimewa do dihita, jalan ikon marakuk tanggung jawab na istimewa museri. Jadi molo ngata jalo hatan debata mulai dok kunak kadongan Kristet dopuku bapakku au isot doa terdidi isot doa melua isot doa menguli doa kanasing denggamnya alai ko dituntut do pesiak kita ke istimewata tanggung jawab ta songon anak ni debata hita songon kuria hita dang boy holan mabigi hatan debata dak boy holan dihita perbuin ni hatan debata ido visi ni huriata KBP menjadi berkat gabe pasu-pasu lumobi di tonga-tonga ni nama saun nuai hita dosi jalo barita naudi hasahatan ni hatan ni debata dituntut masyak kita nuai perbue dituntut masyak kita nuai gabe pasu-pasu hita di tonga-tonga ni nama saun tak pola salah honon ikebui hita saling berbagi si peop na godang dang merlubi-lubi si peop na otik dang hurangan ninna si Paulus di tonga-tonga ni kondisi tao di bangsot tanwaing gudang do nahona dampak virus corona waing nang sian huriat tau sendiri hita makamang dohot tamu kainang hasahatan ni hata ni debata dohot hasahatan ni pati ni debata ikem mangulu di hita nasahuria hata ni debata dohot makaholongi dongan nang makaholongi diri niba lani i makamang molo dipilih kita basa ni debata di hita sadok ikem madok mauliate madi ho Tuhan hodo mamilitau gabi anak komu gabi baksom alani ko terus beradaptasi ngulutta tu hatani debata alani ko terus sita mangido si pangidot tatu debata aina hasatan ni hatana itu berarti anak kon na debita dang mabiar behita mengutarakan pasahaton na dirohat tatu debata apalagi di tengah-tengah ni kondisi na masa di tengah-tengah di bangsot tanwain tangbui nang gabi halak na igus ima torok palak nang mangokku porsea tu Yesus Kristus tu hatai hape holat di dirina holat di jabuna hatai holat di nasida patiki daw igus tu warni jadi ikut tersalur do hatani debata nang tazalui holong nasihat debata marite patiki tu ngulutta keluar kata dohot tu sekitar kita lumubi nang dihuriatta itu halubiatta boleh nak ngani istimewa doham arga dohamu istimewa dohamu hamu mahasahatan di debata alani i halak nama jalo hatan debata ikon lebih istimewa do tanggung jawabna imana perjulu napa dua hon minggutta sadarion ima misericordias domini gok asini rohani jahubado tanoon gok asini rohani jahubado tanoon para si roha do debata maha kasih alay nang salah mangat tu sita molo para sini rohan pe debata dakya lupa ibana halak naung niasian nai imam marhite Yesus Kristus naung tersilang di dolo Golgota
halak nang majalok Kristusi molo sai tidak dati dope mangulahon hageduhon hajahaton dang diulahon lo manrohan dewata tong dohona uhum sotung taribu asi rohan dewata dah asini rohani dewata nunga di patuduhon marhite na tersilang Kristus asini rohadoi alani i unang tidak dati be hidup belum merlon dabe dia unang dati be merdosa asini rohani dewata jadi hita nang merdosai hian nunga di hokok be hita marhite asini rohana alani i sudah hita akan aporsea di Yesus Kristus ikom mangido matu debata ale debata asima roham dihan holan asini roha apalagi di tonga-tonga ni kondisi ni bangsot tanwai mulai do edeta nomor 127 ope holan asini roha si pangasahonot toni si tiopok kudo jahuba dungro na pamanat toni lapatan na asini roha tuise mahita habis tarat dia ngasudi negarat tanwaing masih bahen nabi notona taringot na mason Roma hita akala Kristen waing hasahatan ni dibata mangido ali Tuhan asima roham tangyak konot tamatong pamaritat tangyak konot tamaka paramidis tangyak konot tamaka dongatan na korban urubat tama hita kanaboy mangurupi na korban alani COVID-19 dang sudi mangurupi akanaboy do dah di garis bawahi ikus tak sudi akanaboy asabui mengurupi kadongata bukti asini rohani debata di kita sadama pakilalata sadama rohatta sadama haporsiota babua debata marhiti Yesus Kristus para sirohai dang loasonna hita kamang dota makainang dang loasonna hita humasusa jaladang luason hita manuh lobisen na tartuh kita salma sobbah hita elek kita tuh asini rohani na patuluhon hamna kadongan bahama hita songon halak na persea menterjemahkan hatani debata di tonga-tonga di kondisi ngulutta ikon hatid dakonom mudo barita naudi ditikki naune dohok na saune ninna si Paulus tu Timoteus dang boy hita kamang holan na tahutan buti adil do debata molo masa penamason adong do di debata sakap na sian namason alan idoy komarsihohot tita tubuh haporsiota jangan sempat kendor dibereng debata do hita nuaing di tonga-tonga ngulutaw gok asini rohani jahuba do tanon pos marohatta donganan ni debata do hita tapasahak ma ngulutta tuadupan ni debata martang yang mahita ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung mauliate madiho Tuhan saha rodi partikianon dipakulingi hodo pehami marhiti-hiti hatam nabedi Tuhan tangyak konon nami matuho bangso namyon natongon nuaing gudurun biahaton Tuhan hami pakkorhon ni virus corona natongon nung ngasahat tutonga-tonga di bangso nami bangso Indonesia pergugui matuhan pamaretta nami dohot para medis asang giat Tuhan di bagasan habisuhon nasyakko nasida boy teratasi akan masa pakkorhon ni virus corona songoni matuhan parhalado doho ruas ni huriam HKBP pematang siantaron saya si maroham pasu-pasu mahami sadu na Tuhan suang songoni kadongan nami nahona dampak ni COVID-19 on Tuhan sarihon keluarga Tuhan pergugui ubat na pinakkinasida
pos dorohanami di ho Tuhan. Di bagasan huasomi marujung ma huaso penularan ni virus corona di tonga-tonga ni bangsa nami. Mau lihat ma di ho Tuhan. Amin. Tahalas sommahata ni debata mared de mahita laos di somma tapasahat peliatta. Ali amanami naguk asini roha di homa puji-pujian dohot hasangapun. Sai rajai ma marhite-hite tot di perbadia saluhut huria ni halak Kristen. Asamiat dihami puda na pinudahon ni hatam. Sai patugu maha porsiaon nya kana porsia diho. Asalam diboto mangihut ton hatam. Jala asad lam ditadabi hanguluan nasyakoy. Pasu-pasu ma pamareta rabdoho akadongan na nagumonggop pami. Sailehon matunasida habis taran nasyakoy. Asa diboto mengaturhon aturan nadenggan na tau pasangapon guarmu. Pasu-pasu ma sadok huria dohot akka ulaw na masa disi. Pasu-pasu ma sasudina ama ina akaduli-duli dohot anak boru rodi dak danak akan marsikola mengguruhon hatam. Tuhan nago asini roha pinuji maguarmu. Akup nii say pagabi masaluhud na niula jala say padaw manasa na tau mangagohami sayunang masiga hauma binahen ni ay magudang manang abulas do atingango manang sirara asima roham ali Tuhan Jahuba sailehon maudan doho lasniari paremean tuau manami hobartu asini roham doho denggan ni basam. Tuhan nago asini roha pinuji maguarmu. Asima roham dihami say tatap mahami hinorhon ni denggan ni basam sayunang uhumi hami hobar tumurukmu. Asima roham disaluhut na mabadu dohot dia kada danak na sopot somarama somarina tata masaluhut na pugus namar sahit ro dia kana naing mate dohot namar sak binahen ni soroniari. Ho maali Tuhan Jahuba amanasida dohot pangodian nasida ay hodo si Pangulo hajol maon atong say padungo mahami sa sudina asaunang dipaoto-oto sibulis sami alay pamonang mahami maralohon rohanami na cahati asa tarpabongot ho hami tuharajaomu na di banua gidjangi sayaw loy ma pangiduan nami ali Tuhan Jahuba marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na terpuji rap dohot to di parbadia rodi saliling nililing na. Amin.
patangyakom ma piliata ali debata aman amina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan doho nasa ulibasan na mau diutus hupasahat tami masian nanilihom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalar ramot asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mahita mangidong di tangiang hato patay ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwar say Roma harajaon say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguduan siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa di dongan na mardosa suhami unak kami tugihon tu pangucunan padua mahamisian pangago ay hodo na puna harajao dohot hagugun rodi hasangapon saliling nililing na amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon ma damena tutoddim amin. Shalom, horas.